Hello sopi u le naote, thusim iga ngai masang un, isopi pau T Chesungte channel hi subscribe nabolpeh cheh diuvin ikitem uve. Chule ama hin thusim jong asei jin, thusim ngai tahtah jong aumin, hijeh chun ana vet jin inlang, temna chu kahin nei kit uve. Chule a link hi description le comment section a kahin koi ding ahin, ana lut inlang subscribe nabolpeh tan. Tun eihon jong thildang seilouva athusim langa chun ana lut pan tau hite. Jan khat hi an kaneh jouvun, kanu le kapa toh insunga katou khom un ahile, keiho jong an kaneh jouva katou khom pet laitah un, khosunga lhang hi ahung kisam in, keihon jong thipchetna chun lhang ahung kisam chu kangai un ahile, hiche lhang hung sampa chun khosung mipite ana ngaisuh un. Khosung mipite sese koi tabang hijongle, tun ikhogal uva khosunga khun thina aum jeh in, khosung mipite jousen jong ache thei chan tuni lhah le ibon uvin che khom u hite atin, lhang chu ahin sam in ahile, kanu le kapan jong tulai tah a koi athi tadem tin, lungkham tah a aum pet laitah un, khosunga lhacha khat hi ahung lhailut in, insunga ahung lut jou jouvin, kanu le kapa jah a chun, ikhosung gal uva chengte khosunga Thangboi chu athi ahitai. Tujan mama chun khosung mipiten aboipi un, tun mipi angaichat dan le khosung mipi jong akisukhom un, eiho khosung mipite jong ibon uva che ding ati un, tun khosung aning langa lampi langa khun ache ding jouse kisukhom ding ati un, nangni la nakigot lou ham, tin adong tan ahile, kanu le kapan jong khosung gal a athi chu koi pen chu nati u ham, tin adong kit tan ahile, aman jong kapa apa, asopipa cha ahi dan chu ahin seipeh in, alangkhat a kapan jong chelou ding chu agel in ahile, dihthei asah lou phat in, kanu chu totthakhat a akigong lhon in, kajah chun, Boi, nang nungah chapang nahi in, thina a che dingin jong nakilom pon. Hijeh chun in ana ngah inlang, in hi ana ngah o, naloinu Neneo nu le pa jong hilanga chu che teitei ding ahin, naloinu jong in a achenga um teitei ding ahin, ama chu nanu toh keinin jong hin hopa lhon in katin, naloinu chu hin solphei nange. Hijeh chun nang jong hilai a na um inlang, naloinu ahung phat le in a hin ana gihpi inlang ana umkhom uvin. Chule khosung mipi mi phabep pi khosunga pat a kipatdoh ding ahijeh un, khosung hi athipchet ding ahin, nachangchang uva na um ding jong anom pon, hijeh chun in a naloinu toh ana um inlang, in ana ngah un atin, kanu le kapan jong asei jouvin, in a kona chun akipatdoh un, khosung ning lang chu ajon phei tauvin ahi. Alangkhat a kanu le kapa apatdoh jouvin, khosung mipite gal a kona akisapto uva, khosung noi lang ajot suh u chu gal a kona kahin jah in, ken jong insunga pat a akihou gin u le khosung ning langa akisap khom ho chu kangai in ahi. Alangkhat a ken jong hitia kangai pet laitah in, ka inkot chu ahung kibeng in, ahung kibeh jou phat in, kaloinu Neneo osu a konin, Bai, kot nei nonpeh u, ati chu kahin jah jah in, kei jong kalung chu ahung kichol dom in, kot chu kaga hong paipai in ahile, kaloinu Neneo toh Janet ahung chu kamu mu in, ken jong, Bai, nachanga hung ding ham kati le, Janet jong ahung le apha e, in a toukhom u hite katin, kaloi teni chu kakou lut in, insung ahung lut jouvin, kaloinu Janet in jong anu le apa jong achedoh dan le achanga in a aum ding chu nommo asah jeh a, Neneo te in lang ajotna ahile, Neneo jong anu le apa apotdoh jouva, kanu le kapa in ahopa a, hilanga kachangseh a kaum dan aseipeh phat a, Janet toh ahung paipai ahi lhon dan jong kakoma chun ahin sei lhon in, hiche phat a chun keiho jong in a chun kaum khom un, alangkhat a keiho jong hitia kaum khom pet laitah un, kaloinu Janet chun, Ahipoi bai, hitia imo toutou sangun, In a neh ding ipi um em? Chule in a ipi kihon thei hiem? Nang chu in nei nahin, hin gel o, ati phat in, ken jong kagel in ahile, nilhah a kanu le kapa lou a che a kolbu tampi ahin puh chu kahin geldoh phat in, ken jong kaloi teni koma kanu le kapa in kolbu ahin puh chu ikihon diu ham, tin kadong tan ahile, kaloi tenin jong, henge, kolbu chu um a ahile kihon u hitin, nekhom u hitin, ineh jou phat ule jan chu nomtah in kicholdoh u hite. Chule eiho jong igihkhom khopouvin, tuni lhah iga gihkhom diu chu kihoulim u hitin, akhoh jongle tun lhah chu khovah paipai u hite, tin kabon u chun katotkhom un, keiho thum jong thakhat a katotkhom jouvun, in chunga ahon ding chu kolbu benga umna lai chu kahin ladoh un, keihon jong bel khat na chun kahin but un, kolbu kahon peh un, keihon jong mei panga mei ka-oi un, nidanga thu ho kaseikhom un, kanuikhom un. Alangkhat a Neneu le Janet jong mi totnom tah le mi choh tah khat ahi lhon jeh in, keiho chu muthip man louvin katotkhom uvin, kakihoulim khom uvin ahi. Hitichun jan jong ahung sot cheh cheh in, kolbu kakibutna chu amin phat un, keihon jong kolbu chu kahin neh un ahile, kolbu chu kaneh pet laitah un, kaloinun jong, Bai, tuni lhah a athipa chu koima dang jong ahipon, gollhang ahidan le chule eiho gol bep bep ahidan jong asei un. Ama chu angol thim hile tin jong asei uve. Nangni in nahet khah lou ham ahin tin, Janet chun ahin dong lhon in ahile, Neneu toh keinin jong, henge, najah khah lou ham, ama chu alunggel jong kisuhmo ahin, chule ama alunggel kisuhmona hi nidanga lou a nakon jehna a, ama hi alunggel kisuhmo paipai ahin, ama hi gam a bou ana um ji ahin, hapta khat na hi ni thum ni li tobang hi khosunga patna aholmo jiu a insung mite in aphat hi asuhmang jiuva, amaho holna a, a inkote jong jan hi nomtah a akichol thei ji pouve. Tua ama in adalhah chu alangkhat a a inkote dingin jong lunggel navahna khat jong chu hung hitante tin, kaloinu Janet in ahin seiyin, Neneu vin jong, Bai, nathusei tah chu anopmo na e, a insung mite dinga chu ahin tin, Janet in adonbut pai in, Bai, a inkote ding chu kagel joh jeh a kasei ahi e, a inkote in genthei tah a ama ahol hol jing sang uva, aman jong aleiset hinkho adalhah chu a inkote dinga jong lung-olna khat jong hintin, athipa dinga jong chu anopna joh ahitante, tia kagel jeh a chu kahin sei paipai ahi tin, keiho jong hitia kakinel lele pet un, inkot chu pola la a ahung kibeng in ahile, keiho jong inkot kining louva ahung kibeh chu pola a ahung kibeng ahi jeh in, insunga mei panga katouna mun a chun kaking jap uvin ahi. Janet in jong koima mo ahidem, chutia pao masa louva inkot ahin beh paipai chu kaking jong kaking na lom lom e, koi ham hin be uvo tin, alangkhat a kei jong in nei ki jeh chun kotphung lang chu kanai phei in, kotphung kapah phah in, inkot chu kaga hong in, polang chu kaven ahile, polang a chun koima lah kamu kit ngal pon, koima kamu lou phat in, kei jong insunga kale lut in ahile, kaloi tenin jong, Bai, polanga chu koima ham, insunga lah ahung lut pon, kot ahin beh dan chu lunghang thah tim hile akilom e ahin tin, ken jong kot chu kahon a koima kamu lou dan kaseipeh in, amanin jong, atah nasei ham bai ahin tin, ken jong, henge, inkot kahon hon a polanga koima kamu mong mong poi. Ole khat toto chun, chulah lah a ikihoulim u chu ahin jah jeh uva, song khat toto va hi inkot ahin seh u hidem, ti chun kagel in kaloi teni kaseipeh in, amanin jong, himai thei ahi e, ipi hile, kolbu hi ne phot phot u hitin, ineh chai phat uleh, eihon jong kijam lang sang hi nai tau hite tin, kolbu chu athah a kahin ne kit un, kolbu kaneh pet un, inkot chu pohlah a sunga akisep ahilouleh pohlah a ahung kichom banga chun, inkot chu ahung pohlap jingin ahile, keiho jong lunghang thingtah a chun kadingdoh un, koima mo ahidem tin kaloinu Janet chu kipatdoh in, Janet in jong, Bai, nangni nom lhon toh o, ken kot hi hongin katin, polanga hi koi um mong a, chutia inkot chu pohlah a ahin che a, ahilouleh ahin chup tabanga inkot chu pohlah a ahin lha ham, ken kabolchah momo ding ahi tin, Janet in jong inkot lang chu anaiphin, kot phung aphah phah a chun, kot akikamna chu ol ol a ahin heh hongin, aheh hong jouvin, kining louva kot chu ahon toh thu in, polanga chun alhaidoh paipai in, polanga um chu koima mong ham tin, akichen toh thu in, polang aphah chu kaloinu chu kahin helhun in, Nineu toh keinin jong inchunga pat a kangah lhon in ahile, Janet chu ahung kile vah tapon, keinin jong Janet ahung kile lou phat na chun, kolbu kaneh lhonna a kon chun kadingdoh lhon in, Janet chu iti hung kile lou mong mong ham tin, inkot lang chu kanaiphei lhon in, inkot a pat a polang chu kave lhon in ahile, insah langa kona Janet in kino thei thu a, inlang ahin del chu gal a kona kahin mu lhon in, keinin jong Janet ahung lhun ding chu kangah lhon in ahile, Janet jong in ahung lhun lhun a chun, Janet chun haithei thu in, Bai, koi mong mong ahidem, tua chu sahlang chan kaga del paipai ahin, inkot kon toh kituh chet in, polanga insah langa kona mi khat ol ol a kino them tah a ache tou chu gal a kona kahin mu in, ken jong akichen toh kathu a kadel le, ama chu kadel chan chu ahat cheh cheh in, sahlanga in khat aphah ding kona chun, in tom langa alhai mang paipai in, aban chu kamu tapon ahi. Ken jong kamu lou phat na, aban chu ahung kit louna ding le akichatna ding tia kahin dalhah paipai ahin, Che o lut u hite, kolbu chu naneh chai hitam tin, keinin jong kaneh chai nai lhon poi. Nang chu nahung kile vah tah ahi a le, inkot a kona hi kahin vet lhon ahi tin, keiho jong inchunga kale lut kit un, kolbu kaneh mo u chu kahin neh chai soh kei un. Kolbu kaneh jou phat un, kaloi tenin jong lupna chunga kijamdoh u hitin, kihoulim khom u hitin, kichol lang sang jong nai tau hite, jan jong hi chot thim tele akilom e tin, keihon jong kaneh nau kasuhtheng jouvun, lupna lang chu kajon phei un, lupna chunga kakijamdoh un. Kaloi teni toh keiho thum in jong neo lai thu chu kasei khom un. Polah lah chun lupna chunga kanui khom uvin ahi. Hiti chun jan jong hi ahung sot cheh cheh tan. Janet toh keini jong kakihoulim lhon a, katot khom lhon pet na hin, kalai lhon a alum a, Nineo chu pao jong apao tapon, keinin jong Nineo chu kave lhon in ahile, Nineo chu ana imut lhah chu kahe lhon phat in, Janet toh keinin jong, Bai, iloinu Nineo jong akicholdo tan, ijong a imut lha tan, eini jong tun imut lha dingin kilhim ta hite o. Jingkah itho gei diu ahi ati phat in, keini jong imut lha ding a chun, aban chu kihou be talouvin kakicholdo lhon in, imut lha dingin kahung kilhim lhon in ahile, kamit chu ahung kising cheh cheh in, ka imut asuhthim phat in kei jong kakhohetna chu ol ol a ahung mang hohoi in ahile, kaloinu in, Bai, na imut hitam, tia ahin kou gin tabang chu kahin jah jah in, ken jong kamit chu kaga hahdoh in ahile, kaloinu Janet in, Na imut hitam, bai, tia ahin kou kit chu kahin jah phat in, ken jong kadonbut pai in, ka imu naipoi, ipi nati ham, na imut theilou ham tin kadong tan ahile, Janet in jong, Henge, ka imut theilou jeh jong ahipon, in ning langa kona khu mi khat in bang hom kah a kona ahin vet uleh kilom kasa e, imu lha dinga kakilhim pet laitah in, in noi langa pat a mi khat olola ahung tou gin chu ken jong kahin cha in, thipchet a kangai le in ning ahin phah phah a chun, bang hom kah a kona ahin vet uva, polanga bang ninga ading abang a chun kahen, ken jong thipchet a kangai ngai le ama chun bang ninga adinna a konin themkhat ahung tou be in, tua iloinu Neneu hitoh alulhun khel langa bang ning kitoh chet a khun ama chu ading e. Tua jong ading nalai le akilom mai ahin tin, ken jong kaloinu Janet koma chun, atah nasei ham pai. Ole ni imut thei lou jeh a, kei jong kichat cha a imut cha lou ding nei ti ham, tin kadong len ahile, kaloinun jong, ahipoi bai, atah kasei mong mong e. Hijeh a chu kei jong imut lha thei louva kaum pai pai hi. Natahsan lou le thipchet na ngai u ahin tin, kei jong thipchet na chun kalulhun lang uva bang ning lang chu mi achapoh u ding le thil gih kajah ding chu kahin ngai in, thipchet na ahaipoh louva chomkhat tobang kaum jou ahin, kaloinun jong, bai, kagel gel a ahile, kot kahon a kadel pai pai chu, hichepa chun, tujan hi eiho hi suh kichat ding eiti u hidem. Hichepa chun in noi langa pat a eiho hi bang hom kah a kona ahin vet pai pai u ahidem, tia kaloinu in kicha thim tah a ahin sei chu kahin jah jah in, ken jong, bai, polanga nadel chu atah bah a namu hile, khosunga pasal ho hin inu le ipa te apotdoh u ahi na, chule khosunga jong aneo alen koima aumlou hi ahi uva, eiho hi suh kichat ding eiti u hidem. Ole ipotdoh a bang ninga ading a khu igavet ding ham tin, kaloinu chu kadong in ahile, kaloinun jong, henge, thipbeh a che hitin, kot jong khu eihon jong hesah pou hitin, bang ninga ading a khu gangchel a lhai tatou hitin, bang ning lang khu gave hite tin, keini jong lupna chunga kona chun ol ol a kathoudoh lhon in, in kot lang chu kanai phei lhon in, keinin jong in chunga thamei kivah chu kahesang lhon in, thamei chu kidet deh louvin, in kot lang kanai phei lhon in, kot phung kaphah phah lhon in, kot kikamna chu ol ol a kaheh hong lhon in, keinin jong kot chu kaheh hong jou chomkhat jou ahin, tun del ta hite tin, in kot chu ahon toh kathou lhon in, polanga in bang langa mi khat adinga kaloinu toh kahetna lang chu apehpeh na kadel toh kathou lhon in, bang ning kaphah phah lhon a chun, bang ninga adinga kahet lhon pa umna chu kave lhon in ahile, kavet lhon toh kitoh in, bang ning langa kona mi khat aga lhai pai pai a, in noiya alhai lut chu kahin mumu lhon in, keinin jong, hiche vang hi akicheh mong mong e bai. Tun in noiya alhai lut kihen, imit tah in jong akimu in, einin jong del hitin, in noiya khu akisel teitei ding ahin, nangin thamei chu ahin la in leng, ken hilai a kona in noiya pat a ajamdoh le ajamdoh lou chu kana vet ding ahi tin, ken jong insung lang chu apehpeh na kadel lut in, in chunga thamei kivah chu kahin deh in, kaloinu umna lang chu kajon phei in, kaloinu umna kapha in, kaloinu koma chun, bai, in noiya alhai lutna chu ahung lhaidoh namu em tin kadong in ahile, kaloinun jong, thipbeh o, tuchan in ahung lhaidoh naipoi, thamei chu hin deh o, tun apehpeh na in noi hi gave pai pai hite tin, kakom kajet lhon lah a thing khat chu kakimat lhon in, keinin jong in noi lang chu kajon phei lhon in, in noi kaphah phah lhon a, thamei vah a kon chun in noi ho chu asal phah jeh in, in noi chu kave lhon in ahile, in noi chun koima ana um pon ahi. Alangkhat a koima aumlou kamu lhon phat in, kaloinun jong, tu le tu kikah a chu hoilai a lhaidoh ahidem tin, ken jong, bai, nadinna navet peh na chu in noiya pat a ahung lhaidoh a namu lou ham, tia kadoh a chun kaloinun jong, henge, ahung lhaidoh ahile vang, kamit tah a kamu teitei ding ahin, ken jong in ninga kona In noiya pat a ahung lhaidoh ding lang kavet jing laiyin, koima jong ahung lhaidoh a kamu le poi. Tua in noi ivet lhon le, in noiya pat a aumlou dan hi kagel le, adih thei hih e ahin tin, kaloinun jong, in chunga kile ta hite tin, keini jong in noiya pat a chun, in chung langa chun kahung lut lhonin, in chung kalut lhah jou lhonin, kaloinun jong, Bai, iti mong mong a imu lhon lou hidem? Gang jong chu agang na lom lom e, ole, in noiya alhai lutna chu mihem ahi hih dem? Hiti tah a agan lang chu kahe khapoi, tia kaloinu in kicha thim tah le lungdong tah a ahin sei chu kahe phatnin, ken jong, Bai, gelgel da ta hite, lupna lang joh chu jon phei hitin, iloinu khun khang khat khang ni lang beh lu tante eimut khun, eini jong kichol lang nai ta hite tin, lupna lang kajon phei lhonin, lupna koma table chunga chun thamei chu kahin tung lhonin, kaloinun jong, Bai, bang ning langa kagih ngam tapoi. Nang bang ning langa gih in lang, kei thamei umna lang sanga gih inge, tia ahin sei phatnin ken jong, Akhoh poi, nangin nadei dei langa chun gih jing o tin, kaloinu chu thamei umna lang sanga agih in, kei chu bang ning langa kagih in, kaloinun jong, Tun beh vang kichol ta hite tin, imu dinga chun kahung kilhim lhonin ahile, kei jong ka imut lhah ding kon ahin, kaloinu chun, Dei, ni imut hitam bai, ni imut hitam tin, kei chu ahin le kou kit in, ken jong mang thil thil a, kaloinu in eikou gin chu kahin jah jah in, kamit chu kaga hahdoh in, kaloi teni chu kave in ahile, alaiya agih a Neneo jong ana thodoh a, kaloinu toh ana tou lhon chu kamu phatnin, ken jong, Ipi nati lhon ham bai, tin kadong in ahile, Neneo chun, Ahipoi, ikolbu neh jeh chu ham ka oi ana in, ka eh ahung soh in, kei jong kathodoh a, kachanga che ding chu kagel le, jan sot nunga kachanga kapot ngam lou jeh a, Janet hi kakaithou paipai le, Janet in jong, Kei jong kakicha thim e, polanga kangah ding chu iloinu jong koudoh paipai hite tin, hijeh a chu keinin jong kahin kou khah paipai lhon ahi tin, kaloi teni in ahin sei phatnin, keiho jong kalupnauva kona kathoudoh un, Neneo chu ehtha dinga thah dinga chun, in chunga pat a thamei chu kahin kidet un, polanga kahung pot un ahi. Hiti chun, polang kapha un, keihon jong in ning langa pamchena lang chu kajon phei un, pamchena kaphah phah un, kaloinu Neneo in jong, Bai, hilaiya nei nangah lhon o, kei kache uva inge tin, pamchena chun alut paipai in ahile, kaloinu toh keinin jong, Themkhat kinodoh mo, polang hi adap toh ahile, nang na imut pehna chu ipi katoh lhon ham jong nahet lou ahin, hijeh chun themkhat kino jep mo, ahilouva ahile kadalhah paipai lhon ding ahi tin, Janet toh keinin jong kaloinu Neneo chu kahin ngah lhonin, polanga lhabah noi chun kading lhonin ahile, chomkhat tobang kadin den jouvun, kaloinu Janet in jong, Bai, tia kakhut ahin sidet u chu kahin het phatnin ken jong, Janet, ipi ti ham tin kadong le in ahile, Janet in jong, In noi lang khu gave u ahin tin, ken jong in noi lang chu kaga ve in ahile, in chu chungchoiya kisa ahin, adung chu feet 5 ho tobang ahi jeh in, in noiya khombul koma mi khat thimlah a adin chu gala kona kahin mumu in ken jong kaloinu koma chun, Janet, in khombul koma ading a khu koi ham tin kadong le in ahile, Janet in jong, Kahepoi, ken jong hiche chu kamu jeh a, kakichat thim jeh a nang kahin seipeh ahi. Ini lang ahin vet hile kilom e ahin tin ken jong khom dinga adinga chu hoitah in kave in ahile, khom dinga adinga bomlet lutna kamu pa chun apum lang sese khombul a kisel a, alu le akhut ho khombul ninga kona ahin suhdoh a, keini umna lang sang ahin vet dan a kamumu chun ken jong, Janet, hiche khun eini lang ahin vet mong mong ahi e. Ipi dinga eini eihin vet lhih a, khum bula khu kicha tah a ding ahi dem? Che hitin, i gavet ding ham tin kaloinu chu katem tan ahile, Janet in jong, khongai titi in bai, adin dan le atahsa put dan khu mihem tahsa mel jong alo pon. Chule hitia kivet tho jing hin jong, atahsa put dan khu amang thil thil tabang in kamu e. Neneo chu nolo loi hiti tin ken jong, Neneo a ithah pet chu kanu in ahile, Neneo vin jong, kakijo ding ahitai ahin tin. Chutia ken jong, pamchena lang kaga vet pet laitah in kaloinun jong, bai, khum bula ading pa chu akeng li a in noi langa avahlut cheh cheh ahin tin. Ken jong Janet in asei chu kajah jah in, apet pet na kakinung hin, in noi lang chu kaga ve in ahile, in noi laitah a hiche khum bul ninga ading pa chu vom le lutna in noi langa ol ol a akithol lut chu kahin mu mu in, ken jong lungdong tah le tijat thim tah a kavet pet laitah hin, pamchena sunga aum Neneo chu kining louva ahung peng in, pamchena a kona chun ahung lhaidoh pahpah in, keini umna langa ahung lhai phei chu Janet toh kahin mu mu lhon in, Janet toh keinin jong, Neneo, ipi namu a chubanga chu nahung pen a, polanga nahung lhaidoh pahpah ham? Janet toh kakin dan dan chu tin, Neneo chu kadong lhon in ahile, Neneo vin jong, bai, pamchena a kum petna chu banghom kah a kona nakhut lhon nahin sohdoh lhon ham tin, Neneo chun eidong lhon in ahile, Janet te keini jong kakiveto lhon in, Neneo chu kadonbut lhon in, Neneo, iti keini noi langa patna nangho lah a kona kahung lut lhon a, pamchena banghom kah a kona chu kakhut lhon iti kahin sohlut lhon ding ham tin, Janet toh kadonbut lhon in ahile, Neneo vin jong, atah nasei lhon ham? Kakicha uva le, pamchena a kona kahung potdoh ding kona chun, bang chu kining louva ahung poh in, ken jong bang apoh gin kajah jah a kakinung hei a, pamchena aninga bang chu kaga vet le, banghom kah a kona khut keu khat ahung doh jeh a chu kakichatna ahile, apen toh katho a, polanga hi kahung lhaidoh pahpah ahi e. Kei chun nangni in neilhep lhon khisah lhon jeh a, lunghang tah a kahin doh lhon ahi e. Atah tah a nangni nei lhon lou ham, tin eidong le lhon in, Janet toh keinin jong, henge, keini kahi mong mong lhon poi tin kadonbut in ahile, Janet chu o chu ahung kikhel in, chuti ahile, kakicha mong mong e tin, pamchena ning chu ave in ahile, nang boh lah ngen ahi toh, mihem gah chen dinga ahahsat phat na chun, Neneo vin jong eitahsan lhon lou phat in ahile, banghom kah a kona khutpa ahung doh chu koi khut ahi tadem tin kicha thim tah a ahin sei phat in, Janet in jong bai, che loi loi hite, insunga lut tau hite tin, alangkhat a keiho jong kakichatna toh suhna ding kahet lou phat un, kadinnauva konin in lang chu kadel phei un, in kotkha chu kahong un, insunga kalhai lut paipai un, keiho jong kathum uva kakichat jeh un, lupna chu kajon lut paipai un, pon chu kakisil khum un, kicha thim tah a chun Janet toh in noiya alhai lut kamu lhon le, banghom kah a kona khut keu hung doh thu kasei pet lai tah un, in polanga bel kikoina le kong sop jin langa kona chun, kem chunga mi khat ahung kaldoh gin tabang poh thei thu chun kahin jah un, keihon jong hiche chu kajah jah un, kicha tah a chun kangai un ahile, hitia kangai pet lai tah un, kem chunga bel kikoi ho chu poh lah lah a ahung kijep pon, poh lah lah a chun in tom langa ahung kisep lhan ahile, bel akise lhah lhah a chun in ning langa akitah paipai gin chu in chunga kalupnauva konin kahin jah un, Janet in jong, koi bol ahi dem ahin tin, Neneo toh keini jong kakichat lhon toh ahile, Janet koma chun, pao poh hih u tin kangai un ahile, hitia pao poh louva keihon jong thipchet a kahin ngai pet lai tah un, mi khat in thingkeh a bel ho chu avei banga chun, poh lah lah a bel chu ahung kijep pon, kong tong le bel ho git chu inchunga pat a kiche tah in kahin ngai un ahi. Hitia bel ho kijep le in tom langa akisel lhah gin chu kahin ngai pet lai tah un, in noi langa pat a bel akipai lhah gin le bel akijep poh gin chu ahung thip chet tan ahi. Hiti chun Janet le Neneo toh keiho thum jong kija tah a lupna chunga pon kakisil khom uva haipoh ngam louva, polanga bel kijep poh gin ho kangai uva, ahung thip chet cheh uva hin, kong sopna langa kot chu ol ol a ahung kihon gin tobang kalupnau muna konin kahin ja un, kahin ja ja un. Janet in jong, kot khu ahung kihong ngai le akilom e ahin tin, hitia kot ahung kihon gin kaja ja un, keiho jong pon noiya thip chet a ka um un, kicha tah a ka um pet lai tah un. In kot chu ol ol a ahung kihong lhan, akihon lhah jouvin, kem chunga konin ol ol a in chunga ahung lutna, akeng kholhah gin le in chunga chepeh ho gin chu kahin ja un ahi. Alangkhat a keihon jong polang lele a hilouva kot ahung kihon jouva, in chunga ahung lut hi chu kahin het phat un, alaiya aluma Neneo in jong akhut to teni chun kapuma eikol chah in, Neneo akichat dan chu atahsa le akhut chu akithing doh leuvin ahi. Hichun keiho jong lupna chunga kicha tah a ka um pet lai tah un, in chunga ahung lutna le akeng kholhah gin kaja u chu, keiho lupna lang sanga ol ol a ahung phei in, lupna kom ahin phah ding kon a chun akeng git kaja u chu athip chet tan ahi. Akeng git athip chetna, kalupnauva kona aban kajah lou phat un, keihon jong kalupnau aning lai tah a adin ahi ding chu kahin het phat un, pon kakikhu khum uva kakisil khum u chu koima ahaipoh ngam le aupoh ngap cha chu ka um tapouvin ahi. Hichun keiho jong kicha tah le tija tah a ka um pet lai tah un, lupna ning lai tah a dinga kahet pau jong ol ol a chun akon lhah tabang a chun, achaloh gin chu kahin ja un. Hitia achaloh gin kangai pet lai tah un, lupna noiya akithol lut tabang a chun, lupna noiya konin in chu chepeh a kisa ahi jeh in, chepeh ho apoh gin chu kahin ja un ahi. Lupna noiya pat a chepeh apoh gin kahin ja phat un, keihon jong lupna noiya alut ding ahi kahin het phat un, kakichatnau asang cheh cheh un, keiho jong kicha tah a ka um pet lai tah un, kapon u kisil chu ol ol a ahung kikai in ahile, pon ahung kikai phat a chun kaloinun jong, pon ahung kikai e, pon chu tuchah uvo ahin tin, pon chu ahodoh ngam louvin, pon chunga pat in pon chu kahin kituhchah un, pon noi chun kicha tah in ka um uvin ahile, kapon sil u chu ahung ha kikai cheh cheh in, chomkhat jou chun pon akikai chu ahung pha tan ahi. Alangkhat a pon akikai ahung phat phat na chun, keiho thum in jong kapon tuh chu ol ol a kahin lha ho un ahile, kining louvin pon chu ha kai a ahung kikai in, pon chu anoi langa ahung kikai lha pai pai in ahile, pon akikai lha lha a chun, kabon un ha pen a kapeng un, apen toh katho un, lupna chunga kona kalhai doh pai pai un, lupna chung kakhel lha lha un, keihon jong lupna lang chu kave un ahile, kakeng tulhun uva pon kikai lha chu bang ning lai tah a mi khat atou pum a, hiche pon kikai lha akisil bang a chun, bang ning a kona chun kahin mu un ahile, keihon jong hiche chu kamu mu un, kakichat u toh, in chunga kadin mun nauva konin, kakeng tulhun uva bang ning chu kave un ahile, mi khat in keng tulhun langa bang ning a pon akisil khum a kamu bang a chun, kining louva pon chu keiho umna lang sanga ahung kisep in ahile, kaloi teni toh kei jong kakichat val cheh un, ha pen a kapeng un, pon ahung kise doh jouvin, bang ning chu kave le un ahile, bang ning a chun koima ana um pon ahi. Hitia keiho jong kakichat val phat un, in chunga kona jamdoh ding ham, ahilouleh in chunga chu um den ding ham tia kicha tah a ka um pet lai tah un, polanga in bang ning a konin mi khat ol ol a in chunga akaltou gin le bang ahin chotpoh gin chu kala kona kahin ja un, in chunga pat a kahin ja ja un, keihon jong kicha tah a kangai lai tah un, In chung chu bi kikhu ahi jeh in, in chung akaldoh jouva bi ho ahin chotpoh gin chu, in chunga pat in pohthe thu a kahin ja un ahi. Alangkhat a keiho jong imu theilou le kicha tah a kaum phat un, kaloinu Janet in jong in a kona kahung suh masang a chun kana neuvin, in a aum ding dan le thina langa ache lou ding dan asei e. Hilai a i um um sang un, kanu neo te in langa lhai phei tau hite, tin ahile, hiche pettah a chun in chunga kona apoh gin kaja u jong chun, kathusei chu ahet bang un, in kotpi langa ol ol a ahung kumlha a, chunga bi ho ahin chotpoh gin chu kahin jah jah un, keihon jong polanga jamdoh ding chu kaki u ahung chah in, kakichat phat un, in chunga kamo din ti tailou chu keiho dinga upai dang aumpon. In chunga kamo din pet laitah un, in chunga pat a in kot langa ol ol a ahung kumlha gin kajah tabang u jong, in kot laitah a ahung kumlha chu polah a tol ahung chu in, polah a tol chu gin kajah jah un, keiho jong kathum uva kakicha soh kei un, polanga alhaidoh ngapcha chu kaum tapouvin ahi. Alangkhat a in kot lang kicha tah a kavet pet laitah un, in kot chu polah lah a ahung kibeng in, kot akibeh gin jou jou ahin, in polanga kona chun mi khat in a-op cheh vilvil pum le ahai cheh vilvil pum a, in kot laitah a adin a, anat athoh lel pet na, haidoh vah vah theilou a aum bang a chun, polanga kona kahin ja un ahile, kaloinu Janet in jong, in chunga i um sot leu iboi cheh cheh diu ahi, kemkot lang khu hong u hitin, kemkot na pat a chomlha u hitin, kanu neo te in lang chu deltho jing tau hite, tin keihon jong in tom langa kemkot chu kahin hong un, kemkot chu kahon doh jou un, amasapen a Janet chu achomlhan, achoplhah jouvin, kei chu abana kachomlhah in, kachoplhah jouvin, Neneo ahung choplhah ding chu kangah un ahile, Janet toh keinin jong kangah lhon pet laitah in, Neneo chu ahung chomlha momo tapon, in chunga pat na chun, kakicha val e, kakeng akitu e, kahung lhaidoh thei tapoi, tin in chunga pat na Neneo apen gin kaloinu toh kahin jah lhon phat in, keinin jong kem chunga akal le ji umlou phat in, kichat chu ihe phalouvin, kaloinu joh chu kagel thupi lhon in, kachoplhah na lhon a konin, in kot langa kalhai pai pai lhon in, in kot kaphah phah lhon in, in kot chu kahong lhon in ahile, kot kahon jou lhon toh kitoh in, kemcha a kona chun, tola polah a mi khat achuh gin tabang chu kahin ja lhon in, keinin jong in chung kalut lhah lhon jouva, kemkot lang chu kavet pet lhon laitah in, in chung le kemkot na chun kaloinu Neneo chu kahin mu lhon tapon ahi. Keinin jong Neneo kamu lhon lou phat in, in kot langa kahung le jamdoh lhon in, kemkot nun lang chu kadel phei lhon in ahile, Neneo chu tola khohelouva akijam chu kahin mu lhon phat in, keinin jong Neneo umna lang chu kapet pet na kadel lhon in, Neneo umna kaphah phah lhon in, Neneo chu alo toh kathu lhon in, kahin kou lhon in ahile, Neneo chun alu toh kitoh chetna songa akitah kha chu kahin mu lhon phat in, Neneo chu kahin phong ding lhon in ahile, Neneo achalpang laitah chun songa akitah khana chu athi ahung pot in, Janet toh keinin jong Neneo akhut lang tu teni chun kadah chunga kahin bangdoh lhon in, Neneo chu akeng chu kahin kaipeh lhon in, kanu neo te in lang chu kahin jon tauvin ahi. Alangkhat a kanu neo te in kaphah ding kon lhon ahin, kining louva kanung langa konin ahin kison in ahile, kei jong kadah chunga Neneo akhut khat lang kahin bandoh chu kading chah jou tapon, kamasang chu polah in kahin bo in ahi. Alangkhat a kei jong kadindoh a, kanung lang kavet le, kanung langa chun koima kamu pon, kaloinu Janet in jong, Bai, hibanga ikino laitah a, ipi chu nahin kichot polah a, polah a chun amasang nahin bo ham, tin kaloinun ahin doh a chun, ken jong kadonbut pai in, kakipal a kakise lhuh paipai ahipon, kanung langa kona ahin kison a ahile, dingchah jou louva kalhuh paipai ahi, tin kaloinu chu kadonbut in, kaloinun jong kathusei ajah jah in, kanung lang lhon chu ave lele in, ahinla ima amu lou phat na chun, kicha thim tah a chun, ka um lhonna a kona atuhsah in, anu neo chu agalchap tho tan ahi. Alangkhat a keihon jong, kaloinu Janet anu neo te in kaphah lhon ahin, kot chu achup toh kathu lhon in, Janet anu neo chu kakou kou lhon tan ahile, Janet anu neo in jong kot chu ahin hong papai lhon in, kot ahin hon chu uva hin, Neneo akisukha a kahin chon phei lhon chu amu phat un, anu neo in jong ajipa chu achap toh thu in, ajipa jong ahung lhaidoh jouvin, Neneo chu kapom lut un, inchunga kapom lut jouvun, Janet anu neo in jong thil umdan eidong un ahile, Janet toh keinin jong in a kagih pet nauva, inchunga kathilto u le camp chunga kona kahung chop lhah nauva, kaloinu chu akisukha dan le inchunga atu a aum dan ho chu Janet anu neo le apa neo koma chun kaseipeh un, anu neo le apa neo in jong hitia ikihoulimpi u chu ahung thipchet lhon in, chomkhat jouva hin amanin jong, tutu a nung masang lhon a chun keinin jong in noi langa patna mi khat apoh gin le acha poh gin kajah un, thipchet a kangai lhon le ama chu ahai hi ache bulbul in, chomkhat jouva chun in pang ho ahin vel jin, abang le in ho chu bang ho ahin mai lele jin, keinin jong hiche thil katoh lhon phat na, in kot chu kahin hon vah lhon lou ahi tia ahin sei phat in, kabon un akicha lou koima kaum tapouvin ahi. Alangkhat a jingkah lang anai phat in, kaloinu Neneo jong Janet anu neo le apa neo toh thakhat na chun kahin chen khom un, amai a kona thisan kai lho chu kahin thih hulpi un, songa alu kitah khat na chu pona kahin tompi un, keihon jong lupna chunga kalup doh sah un ahile, jingkah langa acha ahung khong in, acha khon kit kajah phat un keiho jong kakichat u le katijat u jong themkhat khat ahung oldom tan ahi. Hiti chun jingkah a acha akhon lhah jouva hin, ima boina chu kana toh tapouvin, keihon jong jan chu imu thei louva, Neneo chu katoh khovah pi paipai tauvin ahi. Jingkah ahung vah lhah jouva hin, Neneo in jong kho chu ahin he in, amit ahung hahdoh jouva hin, kadang acha e, tui donsah un atin, keihon jong tui chu kadonsah un, kadonsah jouvun, Neneo jong ahung kitundoh thei phat in, Janet toh keinin jong, Neo, jan lhah a keini kachop lhah jouva, inchunga pat a chu ipi dinga nahung chop lhah lou ham tin, Neneo chu kadong lhon in ahile, aman jong, nangni nachop lhah jou lhon a chun, inchunga pat a kahung lhaidoh got na, chop lhah ding katin ahile, kakeng chu kahung kituh in, kakeng ahung kituh chu ken jong, iti kathanei sun a kakitom a, kakeng chu kasa vangin, kakeng akituh chu akilha mong mong pon, kei jong kakichat val phat na nangni kahin sap a, nei kithopi lhon in kati le, kanung langa kona ahin kison in, camp chunga ahin kisot lhah papai hin, tol kachuh toh kitoh in kho chu kahe tapon ahi. Inchunga chu ipi um a, kakeng chu ipi natuh ham vang kahepoi. Kakeng akituh pet na chun, inchunga thamei kivah jong akivah lou bangin, insung chu athim lha jenge tia ahin sei phat in, kabon uva koima alungdong lou le atija lou chu kaum pouvin ahi. Chule akeng kituh u chu imadang in atuh hilou ding, in noiya khombul koma kamu le vom le lutna kamu lhon pa chu ahi ding chu ginmona kahin nei un ahi. Hiti chun kanu le kapa te jong nilhah langa ahung kilel jouvun, keihon jong jana kathilto chu kaseipeh un ahile, kanu le kapan jong jan hi a athipa chun, athi masang lah a chu khosunga hi ahung jih a, in jong hi ahung chotlut ji ahin, chule khosunga jong hi ana gih den papai ji, khosung langa kile papai louva, hilai khosunga jong hi jan ni jan thum gihna ding hilouva mi in noi lah a ana gih lele ji ahin, ama hi lunggel kisuhmo ahi jeh a, jan nilhah a jong chu hilai khosung hi alha a ahung vil hi dingin kagingmo e. Chule ama hi ana dam laicha, Neneo hi kana hoisah e tin ana sei jin, jan nilhah a Neneo toh nana gih khom ji uva, Alha hin Neneo hi ahung vil a, nangho jong nasuh kichat paipai u hidingin kagingmo e. Hijeh a chu ama hin, khovah chan geiya imu lha thei louva nalha paipai u ahi tin, kapa le kanu in asei phat na chun, keihon jong thil umdan chu kahin them un, ahinla kabon uvin akicha lou koima kaum pouvin ahi. Nilhah a chun keihon jong hiche gollhangpa lha chun eihin suboi kit diu vem tin, jan chu kicha tah a ka imu un ahile, hiche nilhah a pat in ima boina chu kana toh be tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabon un mangpha.